30 ҫул театрта ҫак вӑхӑтра ҫӗршер концерт, чылай фестиваль, вун-вун вӗренекен. Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, оперӑпа балет театрӗн тӗп дирижерӗ Ольга Нестерова ҫак кунсенче пултарулӑх каҫне йыхравлать. Хальхинче мӗнпе тӗлӗнтерме палӑртаҫҫӗ куракансене театр ӗҫченӗсем, кун пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Вун-вун ҫынран тӑракан оркестра ертсе пыма ҫӑмӑл-и тесен Ольга Нестерова шӳтлесе кунта ним йывӑрри те ҫук тет. Анчах та специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх дирижер ӗҫне вӗренни ҫителӗксӗр. Дирижер пулса ҫуралмалла-мӗн. Паян ҫак сайра тӗл пулакан профессире хӗрарӑмсем ҫукпа пӗрех. Паллах, дирижер пульчӗ умне Ольга Нестерова тӳрех тӑман. Малтанах концертмейстер пулса тӑрӑшнӑ. 2004 ҫултанпа кирек мӗнле ӗҫе те пысӑк шайра пурнӑҫлама хӑнӑхнӑ ӑстана дирижер ӗҫне пурнӑҫлама шаннӑ. Теперь я работаю в должности главного дирижера. Халӗ эпӗ театрта тӗп дирижер пулса ӗҫлетӗп. Вӑл вара питӗ кӑсӑклӑ ӗҫ. Мӗншӗн тесен пирӗн оркестрта ҫав тери пултаруллӑ, ӑста музыкҫӑсем ӗҫлеҫҫӗ. Чӑннипех те пысӑк чунлӑ хастар коллектив, пӗрле ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ. Большой душой. Тунсӑхлама вара Ольга Нестерован пӗр вӑхӑт та ҫук. Пӗрмай ҫӗнӗ проектсем, фестивальсемпе премьерӑсем иртеҫҫӗ театрта. Час-часах кунта тӑрӑшакансем чикӗ лешӗнчи ҫӗршывсене гастрольсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Дирижер аллинчи музыкҫӑсем тӗнче шайӗнчи опера тата балет хайлавӗнчи ӗҫсене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн 17-мӗшӗнче иртекен пултарулӑх уявӗнче мӗн пулассине пӗтӗмпех уҫса памастӑп тет дирижер. Анчах та пирӗн куракансенчен уявра асамлӑ скрипкӑпа фортепиано янрассине пытармарӗ. Пултарулӑх каҫне ирттермелли ҫу уйӑхӗн 17-мӗшне те ахальтен суйласа илмен. Шӑп 85 ҫул каялла ҫак кун Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче симфони оркестрӗ хӑйӗн пӗрремӗш концертне панӑ. Ольга Нестерова дирижер ҫеҫ мар, пултаруллӑ пианистка та пулни эпир хамӑр куҫпа курса ӗнентӗмӗр. Сӑмах май, унӑн пӗрремӗш пӗлӗвӗ шӑпах асӑннӑ инструментпа ҫыхӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дарина Игнатьева, Сергей Адушкин.